Bruxismo. El bruxismo es un trastorno provocado principalmente por estrés, también por ansiedad, consumir café, alcohol, medicamentos para TDAH, o sea, trastorno por déficit de atención con hiperactividad, también para depresión, para convulsiones o hasta incluso los genes de la persona. El bruxismo consiste en apretar las mandíbulas, rechinar, crujir los dientes. Se puede presentar de día o de noche, o ambos, de manera inconsciente, despierto o dormido. Afecta a los niños y a los adultos. En el caso de los niños, es más fácil que mejoren, que se controle. Y en el caso de los adultos, se recomiendan varias estrategias, varios tratamientos y el uso de un protector bucal para evitar el daño a las piezas dentales. El bruxismo puede desgastar el esmalte de los dientes, aplanarlos, fracturarlos, partirlos y hasta aflojarlos, lo que puede ocasionar dolor o sensibilidad. Dichos daños requieren de tratamiento con un profesional. También puede ocasionar dolor de cabeza, en la cara, en la mandíbula, incluso en el cuello. Trastorno de la articulación temporomandibular, o sea, la articulación que tenemos frente de los oídos, la que se mueve cuando masticamos. Estos trastornos, tanto de músculo como de esta articulación, pueden presentarse con molestias al morder o masticar, chasquido, crujido cuando abrimos la boca al bostezar o al abrirla grande, también dolor. Algunos consejos para manejar el bruxismo son los siguientes: tratar de reducir el estrés diario, cotidiano. Para ello, practicar técnicas de relajación, de meditación, ejercicios de estiramiento fisioterapéuticos, masajear los músculos del cuello, de los hombros, de la cara, relajar los músculos de la cara y la mandíbula. En este caso, por ejemplo, puede ser colocar las dos manos a los lados de la cara con los dedos apoyados en las mejillas, cerca de las orejas, y empujar con suavidad la mandíbula inferior hacia abajo hasta que se abra la boca. Esto repetirlo varias veces al día y con ello relajamos la mandíbula. Otro es escuchar música, sobre todo música relajante. Por las noches o en el día, dependiendo la situación que se presente, usar el protector bucal y visitar periódicamente al dentista para que él detecte si hay algún daño, si se ha presentado y qué hacer en caso particular. Y en las noches también procurar dormir de un lado o boca arriba para así mantener la mandíbula más relajada, evitar que se tensione, se apriete por la posición. Es necesario estar pendiente de este daño, de este trastorno, porque pues se puede prevenir, se puede controlar cuando somos ya conscientes de que esto no sucede. Sigue cuidando tu salud.